Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 28 kaw na 30. Lili gun hpai nna hki ba ai ni yawng hte e, ngai kaw du sa myit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na we ai. Ngai a kandang hpe hpai la mu, ngai kaw na mung sharin hkaja la mu, kaning rai nme law, ngai gaw sumnung shingdi ai hte shakrit shanem ai wa rai nna, nanhte ban sa lu na myit dai. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte nye a lit mung tsang nga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, sumnung shingdi ai Hkristu a lam na chye lu ga ai. Dai ni na Madu a mungga hta e, si mani nna shakrit shanem ai hte shalan shabran ya ai lam jaw ya lu dik ai ga si ni hpe Madu Yesu tsun shaga nga ai. Magrau grang ai ni, awng dang ai ni, ngam mu ngam mai ai ni hpe Madu Yesu n shaga ai. Hki ba lit li gun hpai nga ai ni hpe sha Madu Yesu shaga nga ai re. Bai, hkumhkrang myit masin wenyi gawng kya nna pu ba nga ai ni hpe n-gun bai ban ya na nga ga sadi jaw da nga ai. Ndai mungkan n jaw lu ai myit kraw kata na simsa lam hpe Madu Yesu gaw jaw ya na nga tsun da nga sai. Anhte ni gaw jahkring hkring sha mayak mahkak manghkang lam ni hpe tingnang hkrai, dinghkrai, kamhpa chye nga ga ai. Tingnang hkrai pu ba mat ai shaloi e gaw, Karai Kasang gara kaw re ngu tam sagawn chye wa ai. Karai Kasang gaw anhte a makau e ruyak shoi hpa lam ni hpe hpai karum na matu jin jin rai nga ai. Shi gaw anhte a mayak mahkak lam ni hpe la kau ya na ga sadi jaw da nga tim, dai mayak lam ni a kata kaw nna n-gun hte myit hta simsa lam hpe jaw ya na ngu ga sadi jaw da ai lam rai nga ai. Ya dai ni, anhte marai hkum shagu gun hpai nga ai, li la ai, ruyak shoi hpa lam ni hpe, anhte hpe tut e tsawra nga ai Madu Yesu hte rau jawm hpai sa ai rai yang, teng sha gun hpai loi na re.